Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Hoiyasirir manúic, añí Hoiyasirir manúic. Añárar faijja de Bugulun Mogé mari félaiyé. Mog bagiye mari félaiyé. 570 zon manúic mari félaiyé. Añáttu gaa gaa no zon, añár moór mazé 11 zon, añár sasar mazé dui zon, baade añár tin zon, añár zeçáto báiyor mazé 11 zon, baade añár futo báiyor mazé fañs zon. Ó bazi ókkol, endilla de beggún mari félaiyé. Ó duniyaiwala, 570 zon manúic mari félaiyé de bazi ókkol. Tuáñra rahám bizon, añárar uzu, añárar uzu tuáñra rahám bizon, há. Añárar de doitte doruni no raké, añára de tiyasi tai namaz. Kengori maijjé de yían. Ó bazi ókkol, Mogé zorai de guli mari maijjé de, át buk mari mari félaiyé de, zoma gorí gorí, zoma gorí gorí mari félaiyé de bazi ókkol. Ó bazi ókkol, zedún maiyafuain mari félaiyé, noto thiañ foicá, cúna sañdi ki hári loi. Ó bazi ókkol, zoma gorí amatta bazi boijjal loi, gas gusala loi, ó bazi ókkol, fura di félaiyé. Gura fuain foóilot mala mari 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 félaiyé. Ó bazi ókkol, 570 zon manúic mari félaiyé. Ó ziyolhánat loi giyé. Ziyolhánat mazé, ó bazi ókkol. Hodún gana nai. Hodún honó gana nai. Ó bazi ókkol, añárar Mogé no, honó leci no fúna, hodún gana nai. Añárar hoçé bát, hoçé racon, hoçé ki, Arkanot asé de manúic, beggún uaicca tiraicca mori zargói. Tuáñra goru sól keén goijjó? Ó bazi ókkol, Mogé loi giyói, Mogé loi giyói. Añárar farattú dán sól beggún loi zai baade, añárar fara gín fura di félaiyé. Kullé fara óite, Tombazar óite, intu Hoiyasuri óite, Sindongor Guang óite, guñça fura di félaiyé, ottu mikká agagura háli gorí félaiyé. Ó bazi ókkol, añárar Ulafe, Sindong, Fumeli, Hándong, Wariyong, e sairgán fañsgán farar mazé añára manúic beggún zoma gorí aijjé de. Ó bazi ókkol, añára neilte góilte no de. Añára 20 taríkor mazé, yá Januari, Februari 20 taríkor mazé añára Bangladecór mazé foóñici aiyé de, há. Añáráre Bangladece bicí rahám goijjé, bicí rahám goijjé, bicí korom goijjé, añáráre barái loiyé bazi ókkol.